Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya. Kali ini saya akan membagikan kepada kalian bagaimana cara membuka YouTube dan cara internetan hanya menggunakan mode pesawat saja atau mode penerbangan. Oke, tapi sebelum lanjut ke videonya, saya minta kepada kalian untuk menekan tombol subscribe dan juga mengaktifkan tombol loncengnya ya. Oke, sekarang kita lanjut ke pembahasannya. Pertama, hal yang harus kalian lakukan adalah kalian mengaktifkan mode pesawat atau mode penerbangannya. Oke, kita aktifkan. Setelah sudah, kalian langsung pergi ke telepon. Lalu kalian ketik bintang pagar 4636 pagar bintang. Nah, jika sudah di sini kalian pilih informasi telepon 1. Nah, jika sudah pilih informasi telepon 1, kalian klik yang LTE garing UMTS auto dalam kurung PRL, kalian ganti ke paling bawah ini ya. Sudah, daya radio selulernya kalian hidupkan, lalu kalian klik lainnya, lalu kalian aktifkan sambungan data. Nah, jika sudah seperti ini, kalian kembali dan kalian bisa mengaktifnya di YouTube kalian. Coba kalian buka. Nah, oke, kita tonton video yang mana ya? Oh, kita tonton video saya. Tonton video saya yang mana nih? Sudah terbukti kan teman-teman, kita dapat menggunakan mode pesawat dan juga kita dapat mengakses internet menggunakan mode pesawat. Oke, kita akan mencobanya di Facebook. Oh, di game Free Fire kita akan mencobanya. Apakah tips ini juga berguna di game-game online? Kita coba ya. Nah, sudah terbuktikan teman-teman, kita dapat mengakses internet dan juga bermain game online dengan menggunakan mode pesawat ini. Oke, sekian dulu video dari saya. Jangan lupa kalian like, comment, and subscribe.